mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa Satuya Gabos. Matindi na naman ang init, ano? Kung rumdum nindo, may pinag-istorya baga ako, digdi man sa Bicol Target, tapos gari na onambitan ko man ito sa Tingog kan Banua ang Tatanems. May panahon talaga na maabot ang araw kaining sistema kan klima. So, peryodo na nagsasalida na from one type of climate pasiring sa panibago naman na klima. O sabi baga kan pag-asa, nagpuo na ang habagat. Yan. Ining transition po, halik kita sa tag-init, dahil malaog ng habagat, dara na baga kan tatanim sa mga pag-uran. Ano? Igo dyan halos sarong simana may kabanga, basado ini sa paliwanag ka ito ni Dr. Cedric Daep, ka nakakaulay ta, mantang siya so pamayupakan Albay Public Safety and Management Office, okay, Albay Public Safety and Emergency Management Office, na ang peryodong ini tatanim, talagang mabalik so init na grabe ang arangaang, so sangaw na grabing init na daing kaparos-paros. So, day ba ganing so hayahay? Mga 1 week yan na may kabanga. Iyo yan tabi, kaya pwedeng iyo na ini, so transition period. And pagkatapos kaan, mabalik na itong so hayahay baga, so pagkuang kaparos-paros, kasabay ng pag-uuran. This is it na siguro ano. Nagkuha na baga so pag-asa, onset na kan habagat. Yan. Ang karahayan man kan habagat tatanems, hali baga yan duman sa may West Philippine Sea Amparos. Ang direksyon Kamparos, hali dyan, pasiring sa este, pataas. Gustong sabi yung tatanems, ang bagyo, medyo malikay sa to. Piko ang bagyo pa itaas. Patuo ang direksyon Kamparos. Hali sa wala dyan sa may parting Palawan, mabuga Amparos, pasiring digdi sa Macross sa Pilipinas, paluwas, pasiring sa itaas sa este. So, hahayop ang paros, ang bagyo paluwas. Sana arugan ang trend ade. Yan, Diyos maray na hapon, Lunes ngunyan, 2 de Hunyo, taon 2025. Bicol Target na tabian sa indong na antabayanan, naglalaom na yaon po kamo dyan. Kasabay kang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita, sundo alas 5 nin hapon. Aaramon niya to dyan ang mga istorya sa palibot, katuwang ang News Team and Mega Force Patrol. Sa panginot ka na daing kapagalan, sa samuyang News Team, Chief Reporter, Kumpadreng Jimmy. And siyempre si Pading Alar Mario, kumpareng Jomar Bien, si Joshua Bino, Angel Mustaza, Jen, o kaya si Karen Nicole Ala, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control Tatanems Flora. Garima parada kitang dua Tatanems, parehoan sabi kan mga aki, kurul kan bado ta. Pareho tatanim sa no. Pareho baga ano nga pod kaan light blue. Siyang nasa Master Control. Ang boses na nagkakadarangog nindo dyan sa radyo nindo ano. Couple cert. Yan. Yan, couple cert. Yan na ansa mo yung attire ngo niya ni Tatanems. Ang boses na nagkakadarangog dito sa radyo, yan, si Tatanems ang mina lusot ka yan dyan. Sa newsroom, yaong dyan, sa tuyang pag-iriba, nanginginot, siyempre nagbumonitor, nagsusupervisar ang daing kapagalan. Garantisado
News Director Mardela. Katabang ta dyan, si Jen Matthew Baliran and Madam Shia Leron. Si Nicole Ann, may piga-asikaso siguro, And siyempre, yaon pa dyan, sindang grupo, sasabayan pa sindan ni Jimos Barrios. Iyan na baretang nagkakadarangog din do sa radyo, mga news break, pati na major newscast, sindang grupo ang nagigiribo, pati naman po yan na nababasa nindo sa internet, ang samuyang social media news portal, ang DCGB News Online. Mantang sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Sige na tabi, paramdam lamang 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. Sa kunyan iyan, sa Smart. And sa kuwan naman, sa Globe, 09660-730-115. Yan. Tabi ha, duman. Ramdam lamang na ito kami nagdadangog lamang nganing ganahan kaming duwa ni Tatanems na Flora. Yan. Kasubagong alas 3 nin hapon, iyaon kita sa newsroom Tatanems ta naga-proofread kita kan baretang alas 5. Pinag-iisi niya to kuan niya to, babasa. So, alas 5 bareta. Ining si Jen Matthew Baliran, siya bagaan nag-news break pag alas 3. Yan. Di nagkunya na, 3 o'clock prayer, tapos time check, station break, time check, nagbareta na. Ibata nagbabasa ako kan mga baretang alas 5. Idadangog ko si Jen. Sumata ko yaon sa bareta ko na pinagbabasa. Sutalinga ko yaon ki Jen. Nagdadangog kan bareta. Ito pala, susaro man nababakbit dyan, si Shia na Leron, iyon man supig dadangog. Pagkatapos kang bareta, pareho supig iisip midaa. Hindi ko kung paano nabasa ni Madam Shia Leron, supig iisip ko. Anong Jen? Shh! Jen? Nataday ka nagisigmok dyan, Jen. Hoy, habo mo nang basahon sa bareta. Aber daw, luway-luway ang baretang anta. Si Madam Shia Leron, puminusngak dahil nakatios. Di, nagnganganga ako. Ano ang baretang andyan tabi? Madam Shia, danguga daw tabi giraray. Luway-luway daw diyan tabi yan. Sige daw tabi, madangog kami. Actually, ngunyan lang ining pagkahapon, Sir Pio, nagbutwa. Tapi linaw kang Department of Health na dahil epektibong proteksyon laban sa monkeypox o ang mpox, ang pagsulog ng face mask, kundi dapat na likayan ang pagkikipaghadukan, asin pagkikipagkugos para makalikay sa nasabing hela. Ano ito? Di oso baga ngunyan ang mpox. Correct. Oh yes, Sir Pio. Kung ano-ano nang nagruluwas baga sa internet na mga peking barita. Tama po. Maski nga ni iso Departamento de Salud, Yes. nagpaluwas na ning statement dahil mga lockdown, pero ang pigdoon kan Departamento de Salud maglikay sa posibleng transmission kan mpox. Tama, Sir Pio. Tas sabi ni DOH spokesperson Dr. Albert Domingo, bako airborne ang mpox. O di ano ito? Kaya bako face mask ang mayor na panangga sa nasabing helang, kundi maglikay sa siring na aktibidad. Anong aktibidad iyan? Ngani anoan? Sir Pio, iwasan mo na muna ang kissing, asin hugging, okay?
Grabe so protesta ni Madam siya. Pati ako dinamay. Ano yan na bawal? Kissing and hugging. Kupo, buda, Yes. aduk. Hadok. Oh, Opo. ano pa padagusan istorya? Oo. Pwede pa naman, of course, advisable pa naman, Sir Peo, ang pag-face mask. Oho. Pero dahilan ta bako man nga na airborne ang Mpox, Oho. ang Mpox po baga na ipapasa daa sa pagi kang physical contact. Oho. Arog kang skin to skin, paghadok. Skin to skin. Yes, opo. Paghadok. Paghadok, pakikipagkugos. Pagkupo. Na maski daa, Sir Pio, wara ning sexual intercourse na nangyayari, pero kapag involved ka sa siring na Oo. aktibidad, posible ka, Sir Pio, na maulakitan kang nasabing helang. Maski da ining, Sexual intercourse. anoan? Ay, Sir Pio, i-research mo na lang. Kuduton ko ika, Sir Pio. Ulo ko digdi si Shara. Ako kaya daing problema kaan, sabi ni Madam Syara. Ibig sabihin, salbado pala si Shara. Salbado pala ang mga single. Padagusa ang barita, padagusa. Okay. Sabi digdi, Sir Pio, kang DOH, maski pa nagalangkaw ang kaso kang Mpox, sinabi kang ahensya na mas hababa ini kumpara kang 2024 kung saan gabus na kaso sa nasyon nakategorize na and nasa mild as in mako masyadong nakakaulakit kumpara sa mga nakaaging sitwasyon, Sir Pio, kung mga nakaaging bulan. Though igwa na kaining kaso digdi sa Pilipinas, pero papagirumdum kang DOH na di kaya na mo na ang mga siring na aktibidades. Mas marina ang nag-iingat, Sir Pio. So pagka-konstruir mo kang bareta, Okay. dahil mo lang tinaram na dahil mag-sexual intercourse. Pero nasa kaya ni Madam siya. Taogon mo an. Natatransmit an. Dahil nga bako nga yung face mask ang garantiya. Yes, oo. Kundi ang gibohon, dahil ning kurupuan, dahil haradukan, tapos, tayo natatransmit kun skin to skin. Yes. Mas marayda kun daing sexual intercourse. Pabor ka? Okay lang ito sa imo. Haputa daw ang kataning mo diyan. Kaputon ko dahil. Kaputon ko, Sir Peo, atchan. Okay. Paano na sa nakaini? Nagkaroon na i-stress ka. Ano? Ay dahi mataara mo baga, ako ang huling lalaking. Birhen. Yan ang sinasabi ko. At sabi ni siya, garo ba ko? Nata, may protesta siya. Mainit ang Sir Peo, grabe init Nag-iinit ka Mababay mong- na ako. Sige, babay na ta. Babay. Nag-iinit na sila duman sa newsroom. Bangan ang newsroom, naka-16 ang control kang kunyan. Kang thermostat. O paano ka ini? Bako manda ang face mask. Kundi, skin to skin. Pag-aradukan, pagkurupuan, short of mentioning no sexual intercourse. Pagkatapos kang bareta ni Jit, puminos ngak si Madam Sialira. Ay, naka. O, di yan tabi, kidding aside, on a lighter note, pinisirin tarata ito, tanganing maintindihan tata. Bakong intindi do? Oh. Iyan na Mpox, garo, so kunyan baga, so utos, tikdas, kunya, mag-ingat sa natabi, ano. Ay, no diyo na, nagwagas na dyan sa internet an kung ano-ano. Kaya napiritan na nga ni DOH na magpaluwas nin statement mismong so sekretaryo kan Departamento de Salud. Dahil mga lockdown naan. Doon isa na nga dapat gibuhon. O, di ba? O, yan, tabi. Sige. Maray na hapon, tabi, kay amigong King Reginaldo. Uni so na chimpo na ganda nag-aagab ako. Iyo so naka-free sa screen kan cellphone. Maray na punta mi abigong King na Reginaldo. O yan ha, yan na sa Mpox, latest sa Mpox tabi ha.
Bueno, dire-diretso kita kan mga istorya hali dyan sa luwas. Aramon tadaw ang bitbit na informasyon ni Kumpadreng Al Armario. DZGB On the Spot Report. Kumpadreng Al, good afternoon. Please go ahead. Oops, yung sound tatanems, yung sound medyo manipis. Yan. Pading Al, tusok-tusok tayo dyan. Hello. Oh. Yeah, yan. Yan, okay. Okay, go ahead, Pading Al. Yan talaga magalaog na ninpa. Bako daw, gibo-gibo naman ang kanibang bansa para dahil magparadako ng populasyon ta. Lalaman siya naman kaya dahil. Sige, good afternoon. Anyway, paday sa informasyon, bako talaga maray ang koordinasyon entre kan DPWH at Aleco sa pag-implementar ni mga proyekto sa barangay, particular ang mga road widening. Tapos na lamang ang project kan DPWH, alagad ang Aleco, dahil man lamang ginibong paglipat ni na mga poste na nagkakaulang na sa project. Ehemplo, digdi sa poyang lugar, sa Sitio Pulikikan, Maslog, natapos na lamang kan DPWH road widening, alagad ang mga poste kan Aleco na dekada ng itig patugdo. Panahon pa kay ito ni Dipontong Alcalde Mili Roses. Pirang taon na yan, dekada na pa de. Iyo man giraray ang mga posting kahoy. Napuputol ang transmission. Ani ba nga pa de purutol na. Pareho kan komunikasyon ta. Aralaylay na. Yan. Yaw na sa tahaw kan Tinampo. Sus. Pasiring pauni pa sa pasiring sa Sitio Pangulo. May pigo-construir man na Tinampo. Iyo man ang poste yaon man sa tahaw kan Tinampo. Dahil mo na maintindihan ang Aleco kung nga tatasiring ka ni Kabagulbul. Sa indang paghihiro, sabi may mga gigiribon pang proseso para magkarali yan. May inspection ba daw? Kaya nangyayari, natatapos na lamang na proyekto, bibarayaan na sa nakan kontratista na poste sa tao, asin nangalay-kalay kung minsan ang mga wire, dahil nga ni sa bako maray na koordinasyon entre kan DPWs na iyon nag-implementar kan mga proyekto ang kontratista alagad perming na o dyan sa aksyon ang Aleco. Aram mo kumpadreng Al, yan na bareta mo, it's very valid. Nata yan day nanggal talaga na kukumpleto na sana para beriyan konkretohon natangkas ng suposte. Day ba nangyayari adi? Day talaga nangyayari. Paturo. Ako sa di ba day sa area mi, ada kuluno ng area kitang na cover baga. Nasiring ka na yung sitwasyon. Di barayaan na sa nagan kontratista ta. Pagkaparahalat ka mananggan ka na Aleco, ay may time frame baga yan sa kontrata. Yan. Talagang ma-delay man sa indang project dahil nga ni sa bagulbol na pagiro kan Aleco management. Okay, we understand na bako yan basta-basta talaga kumpadring Al na mataram sa kontraktor buda DPWH. Uy, pakihali iyan. Tapos mapadarang mga tao, pagkapon niya o naalsahon ng kwan. Kung yan man na proseso halawig, ta siyempre makuha sa right of way, kaso babago na, lugar na babago na bubugtakan kampus, may mga clearing yan dyan, right of way, gabos proseso. Pero sana kunta naman, before talaga, tama ito sa anggulo ko na istorya mo, before magpuon ka na araw ka na proyekto, nagkaigwa na ning koordinasyones. Tama masabutan ta kay kay ito bagang panahon may pinirmahan iyan na MOA ang DPWH sa kan Aleco
Pero sadto say nangon yan, dahil yan nasusunod pa dahil tama lang nga, ehemplo, nakulo na kitang area digding na agihan, lalo digdi Southern Padgal Legazpi, nasiring kaya ang sitwasyon, di barayana sa nakan kontratista. Noho, dahil masabutan kung hahalion paan or daina or iparayo kimahal na Diyos sa halato na may mga diskwado. Totoo yan, Oo. nangyayari yan. Actually, digdingan sa may area kan sityo ano nang baga, nakulso nagkadiresquido bago nahali sa poste sa tahaw kan tinampo. Okay, sige. Okay, so yan tapi pa din ang mga sitwasyon pa digdi sa southern part kan Legazpi City. Alarmario, DCGB. Salamat man kumpadring Al sa initial na bungkaras kan istorya hali dyan sa sur na parte kan Legazpi. Da ka na, haloy ng problema talaga. Pero why is it paarog-arog ka ng sitwasyon? Anong advice, Tatanems? Pasok muna natin si Karen, then station break kita, budama time check. Istorya pa dyan sa luwag. DZGB On the Spot Report. Si Karen nasa linya. Karen, good afternoon. Go ahead na. Salamat sabi Sir Tio, iitig turn over sa Provincial General Services Office o PGSO ang mga itigharali na mga puon kan kahoy sa Peñaranda Park durante kan ipapatrabaho na ang parke sa Kapitolyo. Iyan ang ipinahayag ni Engineer Elmer Diala ang namamayo kan Maintenance Division kan PGSO sa pag-follow up kan DCGB News kung sa inakaduman itong mga darakulang kahoy digdi, partikularmente ang mga naging historical na panunundigdikan mga nagbilisita sa Pilipinas sa Albay na darakulang personahes. Sa ipinaong pahayag ng divisyon, ipinaliwanag kainin dainin na receiving papeles na pinirmahan ang opisina na gabos sa mga kahoy sa parke, ito turn over sa INDA bilang gobyerno provincial kan Albay ang magiging benefactor kan nasabing pasyaran. Dahil lang sa segundig Sartillo, usual na sistema sa opisina na kung may mga ito turn over sa INDA o kaya ipapareceive ngayon ibang opisina o ahensya dito sa PGSO, may minaagi mo na dokumento asin papeles kay Engineer de Alacan Maintenance Division bago formal na ma-receive kan PGSO ang mga bagay-bagay. Palagad sa pauruusan pasimpag asiguran niya ito dito, sinabing kay ining matatandaan na may uminaging papel sa PGSO kanganing formal na i-turn over itong mga puon kan kahoy sa parke sa INDA basado sa epekto sa kan DPWH asin subcontractor ka ini No. na epekto ulit sa INDA sa PGSO. Someone must be telling a lie. Isa daw nagtaram kan totoo, isa nagtaram kan dae. Which is which? Dito na nasabutan. Sir Pio, particularmente, itong itigtanong ni Queen Cecilio Octane kan taong 2012, Iyo. kan bumisita iyan dito sa Pilipinas. Iyo. Dahil lang sa susog na nagtatag Sir Pio kay Engineer Ala, ang mga itig-turn over man sa PGSO durante sa patrabaho kan Peñaranda Park, ang Liberty Bell, aran estatwa ni Primer Gobernador kan Provincia ng Albay Jose Peñaranda pati ito kaini asin sukan nyo na itong Yan. mantan sa mga kahoy dahil man ining itig-turn over sa PGSO Naku. kung pagbabasihan ang papeles Naku. kung kaya dahil ining ideya kung narain na itong mga magayunon asin darakulao na pangtuon kan kahoy partikularmente iyan na historical na itigtanong kan Reyna kan Espanya sa pagbisita niya sa Albay kan panahon ni dating gobernador Congressman Joey Sartes Salceda. Ay, malibong naman. Ba kung ikaso nagbareta ka na nakahuron mo sa kontraktor, ipiguturo, tinon-over mi ngaya sa probinsya yan na mga kahoy na yan, and we presume na baka included na itong tinanong ni Queen Sofia, ta nakahurong ko si Engineer Dante Baclao the other week, hain daw ngayon na ito, piyo, tapig pa kudal ko pangani ngaya ito. Ngayon, nagangirong butas man ang GSO. Iyo man sunado ninda. Actually, bago sa inyo, kung matatandaan, initially, inapos ko ko yan to DPWH Second District Engineering. Yan niya po po, sir, sabi ko sa project engineer, yan po, sir, sa mga darakulang kahoy digdig, ang karaming kan project engineer, itigtong over ni ngayon sa provincial government of Albay, bilang sila magiging benefactor kay ni. Sisay niya po sa PGA, ngayon ang PGSO. Itigduman sa man sa PGSO, ang karoon naman kaini,
Kaya man nga kami papilis na na-receive. Ayan. Na iti-turn over ini kamuya. Naku, sus pa, paano na yan? Ay. So, ang ipig-turnover sana pala, siyempre, yung bust ni Jose Maria Peñaranda, pati so Canyon, pati so Liberty Bell. Radyo ang Oh, Castillo. mas kinasan ako na itong supig, tanong ni Queen Sofia kung na paano ito, igwa pa ng seremonyas dyan. Radyo. Agang-agang, nag-flag raising ceremony dyan. Naging testigos ang hierarchical provincial capital kito, pamamayo ni now Congressman, then Governor Joey. Radyo ang Castillo. naku. Kasi nga nito flagpole, iyo pansaro sa mga itig-turn over sa inda. So, Pero sa flagpole. mga kahoy, dahil man mo yan. Na paano daw ito? Sayang ito ng mga sa bagay inda kung paano o di sige tabi di si Sayna nagatarang mo niyan which is which. Iyan ang gusto ka kung maraman sa tiyo. Oo. Nalilibong kita. Na nagtuturuan na. Dagtuturuan na. Sos Maria Joseph. O sige. Iyan pag isang tiyo live ang digdi sa Kapitulo Provincial, parang ana. Isipin. Salamat man Karen sa istorya hali diyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Anong advice mo tabi Tata Nems? Ilaog ta mo na si Chief Jimmy, si Pading Jeep, tanganing duro-diretso ka dyan, baka maputol ano? DZGB On the Spot Report. Compadre Chief Jimmy, good afternoon. Yes, salamat Tabi Pade. Ang location ko yaon sa irarom kan na steel bridge na halabang tulay na minasugpon kan San Rafael Maipon. San Rafael Maipon Pade. Yaon ako ngunyan sa irarom. Steel bridge ini fabricated na gibo sa steel na tulay na pagkaisi niya to, kung dahil kita na sa sala, Provincial Engineering Office ana in charge sa installer ka ni, tangani na matugod sa naanduang barangay nene, asin na kaabot ang biyahe, pasiring sa Mayon Unit. Oho. Ngunyan, sa ibabaw pa de, naglakaw-lakaw kita, Yan. lakaw sa nangani, nagyuyugo-yugo, Nagyuyugo-yugo. Oho. lalo na kung magagabat na mga at bata yan dyan sa Mayon Unit, Aldaw Bangge, nagahahakot, digdian agihan, kan mga overloaded ng mga trucks na naghahali dyan sa may pamitisan kan Bulkang Mayon. Ngunyan, an sa ibabaw kay ni sa kaaragi-agihe pade, oras na so mga steel plates, ngunyan, pigsalidahan, pinatungan ki another na steel plate. Oho. Sa madaling sabi, pag uminagi ang truck na magabat, mayugo-yugoon pa de, Yan. nagbibiwog-biwog na ining mga suliras, Yes. and makatakot na mamarangkal sana. Yan. Ngunyan, kung nakamotor ka digde, makashoot ka digde sa mga urahig na, uras na. Uras. So, kung sa kinilas baga, nagaluwas na subuol duman sa daga. Oho, ini pati yan nga ni baga sa Matikis retrato nahihiling sa video diyan sa mga nag-aantabay sa DCGB News Online, itong sa mga steel sheets na yan na pinagbugtak, oras na talaga tang makintab na nga ni. Oho. Yan. Ngunyan, kung nakamotor ka pa de, makashoot ka duman sa kwan, na oras, manipiso ng steel plate, pwedeng madiskwido ka. Garo na so an structural integrity ka unquestionably nagaro na sa San Juanico Bridge. Oh, di ba? Kanina pa de, diniscovery ko ang irarom, uminiirarom ako, actually yaon ako sa irarom kan tulay Steel na bridge. ini. Oho. Pag yaon ka digdi sa irarom pa de, nagbibiriwog-biwog ining mga suliras. Pagkatapos, ining sa mga turugudan baga, mga turugudan na may mga tornilyo, wala naman tornilyo, ani ba? Ay, isus. Abako. Pero ni na, makakuha kita din ito, igwadig din mga so palapala baga, na ini so traditional na kware, palapala. O ni, tutorial ta si Tiyo, mas kinay ka na magpangaran Tiyo, ano ang
experience nindo habang yaong kamodigdi sa irarom kan na tulay pag may nagaagi na mga overload na mga trucks na may mga kargang magagabato na mga materyales. Nasa DCGB kita, live kita sa ibong nalinya si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Pade, one ansaro sa testigo niya to sarong para palapala sa irarom kan tulay. Hello, Tio. Ito po, Marhay na hapon tabi, nadadang mo kita sa DCGB, si Pio Fernandez ini. ayo po. Tiyo, makiistorya, kung anuan sa indong nahihiling dyan, na mamati, kung may minaaging ano man na klaseng bihikulo, sa irarom kan tulay naan, madangog kami tabi. Go ahead. Ini pong tulay na ini dito sa Palapas. Na ano po ito? Oho, Pag sige. may mga gagabat na nag-aagi ng mga heavy duty truck, nagyugo-yugo na Iyo. Tapos yung mga tornilyo, ano na, turos na. So mga twerkas, turos na. Po. Oho. Now, So iba nga po, wala na. Oh. nako. Ay, nako. Ngunyan, Lalo pag pag-abi na, medyo pag may naging truck, maribok digde. oh, Ano na so mga tornilyo niya, turos na. anong klaseng ribukan na nadadangog din do? Gari ito bagang sumagsisiriblaga na? So parang masiblag na may medyo nagragot-ragot. Nagraragot-ragot na. Po. Okay. Lalo so plate na inibabaw na panibago, pag nadaganan ng mga truck, minaangat, may karampag. Yan, opo. Okay. Now, ang sunod ko pa nga po, Tiyo, pirang taong ka na dyan nagpapalapala sa irarom kantulay naan? Ay, kami po, digdi, haloy na mga aki pa kami, tel si Paderes, dati yan na digding para pala-pala. Opo. Now, kaito, i-rephrase ko, kasuarin nindo na masida na arog na kaan ang istatura kan tulay pagpigaagihan ng bihikulo. Medyo hulay na po, ya di, sir. Oh. Ito. Haloy ng araw ka na pag may nag-aagi, talagang nagyugo-yugo. So Opo. mga twerkas, warara na. Wara na. Tiga ano lang to, medyo repair lang. Tapos nga na, medyo ano na naman, Oh. medyo rahok na naman sa mga plate. Kaya pag, gabi, may mga motor na nagi. Pag dumog, pag na biglang prinusin data na iling so rough road, medyo perming may na-slide na motor. Iyo. Okay. Naihapot ko ang tabi, Tiyo. Yan talagang mga steel bridge, iguaning allowance na diit, tatanim sa talagang minayugo-yugoan, tabako nga ning konkreto. Talagang iguaning parang allowance, pag may minaagi. Pero pag yan na describe mo, baka makitang engineer o iba na yan, tako nagsiriblaga na sa twerkas. So, nagsiriblag na. Buda, inibagang ko, ruluho na so nagkapirang porsyon, nagnipis na so steel plates tabi, Tiyo. So, po, nagnipis na. Nagnipis na, ay sus Maria Josep. O di, paano kan, sige sanaan pala nito dyan, maski araw ka ng estado sa Irarom? Iyo po, dahil man kami nagano medyo sa Irarom, medyo sa luwas-luwas man, pa baka king bumagsak bigla. Iyo, distansyado man kamo sa Irarom kantulay. Opo. Iyo, o di sige tabi, mga pirang bulan ng araw ang kanang namamati nindo dyan? Mga pirang bulan ng araw ka ng sitwasyon? Ay, di ko narumduman kung mga pirang bulan na, di basta, sir, haloy na di tabi. Iyon. O sige tabi. O sige, salamat tabi. Ingat sa nakabo dyan, ha. Salamat. Okay. Salamat. Iling tunay sa pagkaisip mo, pirang taon na initabi tayo? Bago pa na yung mga grooming, still na. Riming pirang taon na. So, mga 18 anyos na? Oo. Ay, talagang kwa na pa de. Talagang Ayaw na so kalawang. iyo. So, pagparaaragi, so mga twerka, bolt, nagtuturo sa kaagi-agihe. Ay, aram mo kumpadring Jimmy, Chief, bakoy na basta-bastang istorya, it is a matter of concern. Safety yan. Thank you po, Tiyo. Safety yan, salamat. padi. Bakoy na basta-bastang istorya yan. Nai-connectar ko yun pa de sa kunata. So, utong sa may Morera, buraber ka mag-Morera, nagpapasiring ka baga sa Ligaw. Oho. Ngunyan, so, tinampong going
Dua bagayan, left and right, Oho. 2 lane. So sa wrong lane, pig-reblock. Oho. Pagka-reblock ka, pinag-pair sa irarom sa proseso ng curing period. Mhm. Pagkaagi curing period, binukas na sa mga bihikulo, nagurublas tabi sa simento pa de. Oho. Yung luminataw sa mga gravitos. Bato-bato. Oh, iyan ayan pa di bakuan masyadong kwanta talagang igoning paminsan araw kada mga concreting na kwan talaga minakibrada. Kaya Iyo, nani so contractor igoning kunyan igoning curing period kaan buda igoning susak kwan pa so parang guarantee talagang engineerically minabutuan araw kan talaga. Given the Oo. situation araw kaan, ang kuwanto, instead na mag-decongest sa traffic pa de, isinaraman giraray yung nagayugo-yugo talaga. Isinaraman giraray ito. Isa sa madaling sabi, ang traffic yan sa lugar na yan, Diyan na maagi. pag may marautan o may aberya, o suabo na nag-iiwas na sa sobrang traffic, Oho. digdi na Yan. maliko, digdi ay maagi sa lugar na ini. Yes, Yan kung yes. magsarabata na so heavy equipment na as mga heavy truck na hali sa mayon unit, nagkaigwanan nin pila-pila naman ang mga autodigde na paluwas, palaog, anon mangyayari? Yan. Lalo Tulay na, ini. nagsisiriblagan ng portas. Tiyo, nangyari na digdi nagkabararar sa tao mismo kan tulay. So may na-descuido dyan ng traffic, digdi nagkaragi. May nagbangga dyan sa may pon, crossing. Tapos na, so ibig ko vehicle, nagsarabatan na digdi. Nagsarabata, yaw na sa tulay nagsarabatan so Naku. palaog, paluwas. O di tiko na sa tulay. Babala na kani pa de. Iyo Thank you, Tiyo. Makwanta Ipasa ka, tulay ano, mahanap kita nin pwedeng makasimbag kung sisay ang igwan ng Tiyo, jurisdiction. salamat. Oho. So nangyari na palan pa de. So iyo yan, maglakaw ka sa nadigdi. Ako nga ni naglakaw sa nagayugo-yugo. What more kung pagsarabatan ng mga heavy equipment digdi ay heavy trucks. Iyo, totoo yan. So makwanta kaan, baka si Engineer Dante sa aga tabi kumpadre ni bedo sa tingog kan banawaan kung available. Ang tangani mas maray na personal kumpadre chief tabi. Kung sa inda iyan na jurisdiction. Kung dai sa DP kung ikaw kitang makukuaman digdiman sa region or sa third Pirang sulira sinibilangon ko 1 2 3 4 5. 5 suliras pa de. So tornilyo so iba naugot na. Ay talaga. Oho. So iba dai na. Nako. Pagwara ka na kunwara na kitwer ka, ano pan mangyari ka ni baka mabriring ka na ini. Tiyo estimate mo pero nalaba kan tulay na ni mga 150 sa 200. Ay draw. Hindi ko kabisad. Alaba ining tulay. Alaba. Ining tulay pa de. Yun yan ang sitwasyon pa de. Pagladawan niya to, kan tulay na ini steel bridge sa San Rafael to konektado sa 10 tons man sana. O 10 tons, ang sarong trucks. Sobrang 10 tons. So, 10. Say ng karato lang 10 tons. Ayun dyan. Ay, unay may bilog pa de. Lingon ta. 10. Ikaw dyan yung bilog na 10. 10 tons, di kun magsarabatan digde, ay mo, may 10 tons tabi pa de. Niyo, oho. Yan ang sa tuyang sa tuyang paghiling at sitwasyon digde sa San Rafael Steel Bridge, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much sa Chief Jimmy sa istorya haligyan sa San Rafael, Ginubatan. DZGB On the Spot Report. Data yan bubutasan it is of matter of ining interest talaga. Safety ang nakataya dyan. Imagine tatanim sa pero sa totoo lang paano, iyan na mga araw ka na steel bridge, igwaning allowance na kunya na minayugo-yugo talaga. Taba ko nga ni ang konkreto. Ang konkreto nga ning tulay tatanems, paminsan minayugo-yugo man yan eh. Pero kung sa pag-describe na ito ni Chief Jimmy na so mga steel plates, may mga luho na, manipis na, makintab na nga eh. Pag makintab, gastado na yan. Dahil na ning, parang dahil na ning kukupuan, dahil na maupot so goma kan bihikulong maagi dyan. Dahil na ning so parang rough na
surface. Makintap na, malinig na sa kaagi-agigit kan kunyan. Dapat masalidahan. Ngunyan, sinaralidahan na sa iba, na daiman kayo naka-welding, engineerically, da kita ning kunyan kan, sa tuya lang, ano? Siyempre, ang yan, mga mahibog yan, tatanamis baga na steel plates, na pangbugtak dyan, pag minarlagapak baga yan, kung day naka-welding. Ang concern pang maray is, so itong nahiling mismo ni Daduman, so kahoron ni Pading Jimmy na para pala, budas ni Chief Jimmy, so mga twerkas, hurublas na sa iba. Naturalmente, it will not take a rocket scientist to interpret it. Gustong sabihin kaan, igwan na ning dakulang epekto sa structural integrity kan tulay. Gustong sabihin kaan, questionable na so safety kan pag-agi dyan sa tulay na ayan. Itong sa pagyugo-yugo, medyo okay pa, pero naagrabar na kang sitwasyon na ayan. Tan steel braid talaga, minayugo-yugo ang tatanems. Igwan ng allowance na nagkapira eh. Parang caution eh. Caution, C-U-H-I-O-N. Pero pag-arog na kan, iba na yan. Eh lalo na pigaagihan bagaan, kung gulpen traffic digdi sa May Morera, igwan ng minaagi dyan, kung magsasarabatan, tabi, yan 10 tons capacity. So sarong nag-aagi, tatanems. Nya kung igwan nagsarabatan, 10 tons sali sa sarong puro, 10 tons sali sa sarong puro, duwa sa nangani magsabatan na 10 tons, 20 tons na, over capacity na. Nya kung halimbawa, igong nagsurunudan, duwang truck, dahil mo pwedeng pundon ito, 10 tons muna, sarong mag-agi, duman na sa pundo mo, taking for the sake of argument, paano? Igong 10 tons sa truck, igong masunod na auto, SUV, sobra na sa 10 tons. Sumasabat pa. At any given time, overloaded ang kunyan, ang ining tulay na yan. So talagang dipisil. Magsusugita ka yan kung papaano, kung pwede pa yan. Iyan na kung kumaga talaga naghurublas na software kas, ay nako. Kunyan na, compromise na ang structural integrity ka yan na kwan, na tulay na yan tabi. Bako masakita engineer kundi, common sense, logically, talagang may problema na yan. Good afternoon, Sir Pio. Sabi din ni 4999. Good afternoon po, Sir Pio. Dapat i-close muna sa heavy vehicles. Dapat po sana mga light vehicles na muna mag-agi dyan. Tama katakot kung may maaksidente pa. Tama ka po. Sana po maglaag dyan signboard sa entrance para makipagbawal ang heavy vehicles. Tama ka man tabi dyan. It will not need a rocket scientist kung bakwan mo yan para ma-interpretar ta yan. Sabi naman ni 3840, dapat siguro mga quarry and truck, dapat may separate road na agihan para dahil nararaot ang mga road na nasa normal capacity ng kinonstruct. Tama ka po dyan tabi. Kadaklangan ka ng mga pig-agihan ka nagka-quarrying truck, barangay roads. Iba ang timplada kang National Highway sa barangay road. Iba ang mixklada kaan, medyo maisog, makapal ang mixture kan sa National Highway kumpara sa mga National Road. Sa katapig-agihan mo yan kan mga nagka-quarrying truck, magabat bagayan, so load limit ka yan na capacity, bako yan araw kainin sa highway. Kaya nadadaliin na mga barangay roads. Maray na hapon tabi kay Kagawad Isidro Muranta kan De La Paz. Yan, maray na hapon tabi. Kagawad Isidro Muranta ng Barangay De La Paz. Sige ta. Yan po ang sitwasyon sa kuna yan sa istorya diyan sa kunyan ining ginubatan. Bako ina basta-basta tabi dapat baka sa aga may diretso ayan bako nganing baka we will try our very best kung si say may jurisdiction kaan and kung ano ang kunyan anong sa indang assessment kita taday man kita masyadong pagkaisip bako man kitang structural engineer kung sa tuyang paghiling na tang kasuputwer ka matatakot na kita paano na ayan tabi so sindang magkunyan kan tabi sa aga tibad may makahuron lamang kita
baka si Engineer Dante or kung Sisay sa DP na pwede kaya na makapag-assess kan structural integrity kan tulay na iyan dyan sa may ginubatan ano. Paano tatanems? Pwede na ba? Dahil na nga kita nag-timesik. Ano, nalingawan ta na, nalingaw ko na. Sige. O, ma-timesik pa ako, habol natin. Pwede ba? Oras, o pagkatapos mabaybay na kita, ano? Oras Pilipinas, alas 4:52. Salamat po kasi din pagkantabay, mahal na Diyos ang magbantay. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra, San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number